kaangghuy ngajhi dâ' ka beliau. Salastarèna ghellâ', lastarè ngajhi anu. Napa nyamana? Ngajhi apa ghellâ'? Hah? Fikih lalu lintas, lagi. Nah, samangkèn fikih babun nikah. Enten, enten, enten. Enten bânnè babun nikah. Tetep neng urusan khidmah ngabdi barokah bân para ghuru. Cè' dendhem Kè Musleh nèka. Ghellâ' polè nyentarè ka compo' nèka, beliau ghâto sampè' mowang tello' acara nèka mangkèn. Tello' duwâ'. Tello' acara èbuwâng. Anapa bi' kulâ èsèppèrè ka compo'? Ayo mangkat ka Sumenep, cem-macem jhâ' ghulâ. Ghi' bângalla labân, ternyata sèttong ancamanna sè palèng èkatako'. Napa? Èpabinè polè lagi bi' ghulâ. Èngghi mangkadhâ, langsung saka'dinto. Ternyata satu hal yang paling menakutkan bagi beliau. Napa? Nikah lagi. Langsung, "Èngghi, ghulâ asiyâbâ, abdhina asiyâbâ," langsung berangkat. Hanya itu rahasianya bagaimana ingin menaklukkan seorang Kè Musleh Adnan. Waktu datang. Enten èsto, gara-gara èancam nèka bi' ghulâ, tiga acara dibuang semua. Anapa? Polana tako'. Dâ' ka beliau bâkto sareng bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagi Sukma mangkèn nèka bâdâ sompa anyar. Napa? Billadzi. Mangkèn nèka bâdâ sompa anyar dipelesetkan, biyasana billahi wa rabbul Ka'bah, mangkèn bhunten. Billadzi terro abinèya polè kèng tako'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi salèrana Raden Kiai Haji Karrar Askhal, sè beliau luar biasa, omorra ngodâ'ân, kèng pangalamma seppowan. Kaulâ ghellâ' bâkto èrabuwi beliau è compo', èangka'è aèng bi' kaulâ. Merekka Komigil. Aponapa ma' merekka Komigil bhunten kaulâ, beliau èangka'è merek Komigil? Karna kaulâ kabbhi kala èpakomigil kaulâ. Sèttong, nèka ilmianna ghâllu. Sèttong, dân kaulâ èbhâktaè pottrana. Lora Royan, sè ghi' omor 13 taon ampon ngarang kètab. Kaulâ 13 taon panèka ghi' buru tao akèla. Beliau 13 taon ampon ngarang kètab Komikil ghulâ. Sè sajân Komikil ghulâ. Toron dâri mobil beliau pas adhâbu, bhâsana panèka sè makomikil. "Ghellâ' non, Kè Musleh." "Ponapa?" "Ghulâ nyopir dhibi'." "Aponapa?" "Panompang polana pa'-empa' è budi." Ngètèk ghulâ. Sapa'an panompang? Ternyata ta' langkong, Nyai. Ternyata sè toron pas empat bidadari beliau. Pelengngen ghulâ. Ngaghâ' ghâghirânna ghulâ, pas binè ghulâ pas adhâbu, "Mon ghânèka ta' kèra bângal, Kèyaè." Kocak. Allah, bânnè. Arè bânnè nyambi bhunga, arè. Nyambi sossa jâ, mon ghânèka. Alhamdulillah. Pojhur padâ Nyai Khair sè membantu dân ghulâ, alhamdulillah. Ghulâ èpabhunga pottrana Kè Muhammad Nongsari. Dhâddhi ghulâ èpabhunga sareng beliau. Sakalangkong, Nyai, bâdâ sè abhârengè. Jhâ' ano Komikil ongghu dân ghulâ. Tapè ghulâ ta' endâ' kala. Siah. Ellu' ghâllu. Ghulâ ta' endâ' kala. Napa? Mon napso padâ. Ma' ètemmo, sarongnga padâ. Kèng nèka mon ta' kèng mokasyafana ra Karor, jhâ' ghulâ sè asarongan nèka molaè ghellâ' ghulâ. Kè Karor pas temmo asarongan sè jhângan persis bân ghulâ. Artèna nèka nandhâ'aghi, mon napso padâ, kèng kattassa ta' padâ. Sarong padâ, essèna ta' padâ. Allah, ta' onèng mon essèna. Saporana, saporana. Kèng, insyaallah, billadzi ta' padâ. Sè molja, saporana, Kèyaè. Abdhina, duh, repot. Sè kapolong, beliau, pas sè polong, jhâ' serius, ruwet ghulâ nèka. Atolè ka kanan, serius, tolè ka kiri, salbut. Arè kemma sè toro', arè. Kèlè toro' akabbhi bi' ghulâ. Sè molja Kiai Haji Ali Fikri, arè bâgiyân yusri-yusri. Kiai Haji Zainur Rahman, bâgiyân yusri-yusri. Lah, nèka bâgiyân ka kiri nèka jhât pajhât ta' patè serius kabbhi panèka. Nèka jhât, nèka pajhât la satu frekuensi panèka. Kè Sufyan Absi bân laèn-laèn nèka tèngghâl ta' nyebbhut, ah. Ghulâ la cè' taona lowar dâlem, ah. Sè molja kadhâng serius, ta' patè serius. Ahli fikih lalu lintas, Kè Faizi. Kadhâng ampo ngocol, kadhâng la ampo nyellem, sapanèka. Artèna mon kadhâng ngocol, kadhâng nyellem, kan berarti dur-mo'an, deh. Billadzi. Sè molja pengurus MWC, bâdâ katowana polana, saporana Kèyaè, abdhina polana la dur-mo'è molaè ghellâ'. Sè molja keluarga besar Al Ibrahimi, du'aaghin pengasuh beliau sedang umroh, malar moghâ aman. Dhâggi' paghubârâ jhughân nèng pesawat aman. Karena situasi internasional ka'dinto samangkèn ampon mencekam. Apana, Am? Jhâ' kor la bâdâ apa, Am? Jhâ' kèng lelopot ongghu. Sè molja sadhâjâ panitia, sè molja sadhâjâ orang-orang yang mengabdi kepada para kiai, tepuk tangan untuk para supir kiai. Para penerbang, tukang terbang, sadhâjâ warga masyarakat, mungkin panjhennengngan sala maso'. Mungkin èsangghu sareng panjhennengngan serius pangajiân, pateppa' kènè, "Arè apa rèya?" Saporana, saporana, ta' langkong, saporana. Jhâ' pangajiân nèka napa can katowana? Katowana panèka. Dhâddhi, saporana, ta' langkong, antara serius ta' patè serius. To the point. Kaulâ maso' ka ka'dinto ghi' bhuru ketika memapah beliau, karena sebagian berpan songkan ka'dinto. Songkanna bhâi, ghellâ' kèng karo pas ghi' nyala'aghi ghulâ. Gara-gara mbiyan status è Facebook, ana' ghulâ pas ètemmo poro. Kèng nyamana ta' patè nyaman mon ka Sumenep, nyaman peron-peron. Can ghulâ budun, pas panèka pas adhâbu, "Ponapa, Kè?" "Telpo'." Duh. Allah, pangaèngan ghârâng sabhârâng. Aduh, neng-neng. Ketika beliau saya papah ke atas, terus kemudian saya menghadap ka sadhâjâ mad'u, ya kan. Ka'dinto pas bâdâ tolèsan. Elluk neng-neng. Jhâ' sang-posang nyarè lakè. Ya. Mon ta' nemmo santrè pola mè' nemmo sopèrra kèyaè. Ah. Ka'dinto, ya Allah, ma' dâlemma tabâr. Bahasana, Masya Allah. Anu, sep-nyersep, bro, kero-kero tetet, bro. Itu jhâ' sambutan. Ada ta' bisa jhâ' pidato serius, ada ta' bisa. Dan ghulâ ketika diundang, ditelepon oleh beliau untuk mengisi sukma, dan ghulâ lem pèkkèr, ta' toman WA-an, abit ta' toman WA, pas WA. Deg-degan ghulâ pon, der, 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 ya pon. Arè bâdâ parènta berrâ' pagghun rè. Der, der. Malem panèka tadâ' onjhângan. Ghulâ bâdâ onjhângan. Sala sè ngonjhâng pas parappa'na donatur terpenting è roma. Huh, dâ', dâ'. Èngghi mènabi kasokan, ya. Èngghi, Pak, moter ghulâ. Paghi' èsepper ghulâ ghellâ' ghi' hadir ka sèttong pangajiân, sampè' ana' dân ghulâ mangkèn kènto berangkat ka Mekkah. Berangkat ka Mekkah. Bi' ghulâ pangaraya terraghi ghi' ghâllu, adâ' ta' bisa. Ka Po' Al-Mukarram. Pokok tello' ghulâ palobâr mangkèn panèka. Dhâddhi mangkèn apidato ghulâ ta' patè bhung-sambhung. Dhâddhi pola mè' ollè barokana. Dân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ malar moghâ èdhâddhiyâghi orèng sè paraddhu ka Allah. Orèng sè dhâddhi paraddhu ka Allah panèka ternyata orèng sè dhâddhiyâ beccè' ka'dinto. Dhâbuna Imam Ghazali, mènabi ta' kalèp ka'dinto, Pak. Semua orang, arè rèng lem-alem kabbhi, apidato apa rèya? Ra, ta' langkong, Ra. Jhâ' nyala'aghi bânnya' orèng. Polana panèka nyaraè kètab, kètabbhâ Imam Ghazali. Ghulâ mangkèn apidatoa tentang masalah dhâbuna Imam Ghazali. Ta' langkong, Ra. Jhâ', jhâ'. Tinggal to-koto bhâi dhâggi', ya. Sè ngajhâr ra-sara, sè nonton ajunan abdhina. Ghulâ kan ko' sè nonton, ghi' masa' pas èsala'aghi bânnya'na orèng kan. Elu neng. Sè partama, orèng beccè' ka'dinto, ca'èpon. Taratan imma takunu bit-tab'i wal fitrah. Kèng jhât la dhâri sononya. Kèng pajhât la dhâri ka'issa'. Iyâ, dhâri sananya sudah. Pajhât la beccè'. Dhâri abah beccè', dhâri ummi beccè', dhâri juju' beccè', di atas beccè'. Maka genetika itu memang iya ada, memang genetik itu. Jadi DNA itu memang iya, memang sangat berpengaruh. Maka dhâri ka'dinto, bânnè sesuatu yang hoak menurut saya ketika kita diperintah, "Takhayyaru linutafikum al-akfa fa innal irqa dassas." Sènga' yâ, aèng mennèna bâ'ân jârèya bân nètèp bân jhâ' bân-sorombân. Cari wanita, lu neng-neng. Cari wanita-wanita yang terbaik, yang baik, karena nanti di keturunan itu, sifat-sifat dari atas itu turun. Paham, ghi? Oke. Punten, bânnè kèng anu, bânnè, nèka yang terbaik. Bânnè lem-dâlem rè bâk ngalowar rè la. Oleh karena itu, ca'èpon dân ghulâ dari atas. Maka ketika ada kabar, beliau ka'dinto ngarang kètab, ghulâ nge-share. Sabar, mulo 13. Pas teppa'. Iyâ ta' neng teror, bi' ghulâ pas ètotop, Pak. La, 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 jhâ' teror, iyâ. Ta' bisa, berarti dari sononya. Padâ bân ri'-bâri'ân dân ghulâ. Ghellâ' non. Padâ bân ri'-bâri'ân dân ghulâ. Atahlil dâ' ka seorang kiai yang wafat. Èkapèmpè mapan, èkapèmpè nyaman. Mimpin ka'dinto luar biasa. Kalimat kadhi ka'dinto. Kèyaè ka'dinto adhâbu saka'dinto. Nèka saka'dinto. Saka'dinto. Alhamdulillah, è akhèrat aman. Alhamdulillah, è akhèrat aman. Dhân ghulâ pas terros tahlil bâng awal ghulâ. Marè sapanèka, orèng molè kabbhi ghulâ ta' molè. Terus kemudian saya berbicara-bicara. Ghulâ ngoca' sanèka, "Ponapa almarhum ka'dinto sifatta otabâ kalakowanna sè bisa ètèro?" Huh! Almarhum panèka persis bhumè ka'issa' mon. Èkemmè'è neng-enneng. Èlandhu' neng-enneng. Bâ dhâddhi maksodda dhâ' remma. Nèka sabbhâr orèng ghulâ ghi' ta' mangghi sabbhâr ngapa nèka. Molè ghulâ, Pak. Apana sè ètèrowa? Bâ abâ'na ta' patè sabbhâr. Kan neng dâlem Al-Qur'an sè merosakkan kalkulator ka'dinto kan sabbhâr. Kan mon laènna kan bâdâ bitongnga kan? Solat panjhennengngan berjamaah 27 derajat, betul? Panjhennengngan mènabi asadaka 700, betul? Tapi ternyata, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Ta' la rèpot, mon la bighairi hisab, ghi' nyarèya kalkulator kamma. Sehingga orang-orang yang tipikal sabar itu yang dipanggil oleh Allah. "Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Ka'dinto sè rèpot. Dhâddhi artinya dari sono nyaman sudah. Tabi'i ra. Ya la bismillah. Nah, sè nomor dua, tello'. Termasuk saya dan supir. Ikuti berikut ini. Dhâddhi, sè ta' patè, anu, sè cè' normal nè, ampon la lewati. Nèka sè ta' patè normal mangkèn kita bicara. Yang kedua, khusus kita. Kita itu menjadi baik, imma bi'tiyadil af'alil jamilah. Kèng karena membiasakan diri untuk berbuat baik. Karena terus terang, sanaosa kaulâ bân ajunan marèksana ka para kèyaè sè bâdâ ka'dinto. Kalakowan bhâghus ka'dinto bânnè bim salabim, Pak, kok saajhâr. Iyâ betul, ya? Jamilah, jamilah. Jamilah, jamilah. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ dhimèn ingin mengkaji bagaimana kesabaran Rasulullah. Karena Rasulullah ka'dinto kan pernah kan dalam suatu ketika ètantang orèng ahli gulat kan. Ahli gulat. Pola jhâ' agulat sampèyan bân kaulâ Muhammad kèng terro tawa ko'-angko'na kaulâ. Lha panèka, orèng sè tokang gulat panèka tidak pernah dikalahkan. Ka'dinto akhirnya Nabi Muhammad ka'dinto abhântèngngaghi. Bâktona ètantang gulat, ka'dinto èbhântèngngaghi sè orèng sè moso Nabi Muhammad bhântèngngaghi. Ka'dinto pas ngoca', "Kaulâ ghi' ta' toman nemmonè orèng bisa kowat bhântèngngaghi kaulâ kecuali sampèyan." Wuh, masyhur di mana-mana bahwa Nabi Muhammad ka'dinto mangkè mes-lemes, ternyata mon ètantang aladhinin sakalè. Pas keluar hadis ka'dissa', keluar dhâbu ka'dissa', "Laisa syadidu bis sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng panèka sè koca' angko nèka bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè angko ka'dinto orèng sè kowat ngampet nalèkana pegghel. Lha, ka'dinto dhân kaulâ mèkkèr, "Dâ' remma, yâ? Apa kèng jhât la Nabi jhât la dâ' iyâ, jhât la orèng la cè' sabbhâr?" Ternyata kaulâ pernah mangghi sèttong dhâbu dâri Kanjeng Nabi, "Innama ana basyarun, innama ana basyarun, aghdhabu kama yaghdhabul basyar." Engko' rè manossa padâ bân bâ'na, padâ pegghel kèya. Berarti kan kèng ngampet. Lha, ngampet nèka kan berarti usaha. Berarti mon usaha, can sè ghellâ', imma bi'tiyadil af'alil jamilah. Berarti bâ'-abâ'ân ka'dinto harus belajar. Sèttong conto. Panjhennengngan ka'dinto para rabu sadhâjâ sè hadir ka'dinto. Kita ini yang hadir pada malam hari ini, terus terang, para bapak, lambâ' nèka sampèyan sebelum along-polong bân kèyaè nyopirin supir, dhâddhi supir kèyaè sampèyan. Ka'dinto panjhennengngan kan lambâ' tidak setabah sekarang. Karena tidak terbiasa dulu. Betul? Napa polè sopir panèka? Wuh, jhâ' ta' ètemmo jadwal. Wos, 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 wos. Ta' ètemmo jadwal. Kemma orèngnga. Oh, jhât rajâ sopir. Jhât rajâ, manjheng, manjheng, manjheng. Allah. Ya, kowat. Sèttong, sèttong kabbhina sopir. Sèttong. Jumbo. Ya Allah. Lah, dhâddhi panèka nih, dengan jadwalnya beliau yang padat terus, begitu padat. Ka'dinto, Kan mon enga' lambâ' kan tidak terbiasa. Pot-ngepot ghâllu, ro. Kan tidak terbiasa dikejar jadwal ke sini, ke sini, ke sini. Akhir mon lambâ' kan tidak apa. Tapi maaf, sampèyan sehebat-hebatna supir harus ikuti peraturan lalu lintas. Kaulâ pernah mangghi carèta kèng tako' sala, sè ngabâlâ polana èsyuting. Nyamana kèyaè nèka kaulâ tako' sala. Kaulâ, nèka termasuk keluarga besar nèka. È Sukorejo. Nèka kèyaè cè' pon kè seppo nè adhâbu sanèka, Cang. Mon bâdâ lampu mèra, soro ambu. Soro jhâ' nerobos. Anapa, Cang? Nèka termasuk wajib, èko, atoro' aturan pamarènta. Èngghi dalilla, "Athi'ullah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum." Dhâddhi nerobos lampu mèra kodhu berarti ta' atoro' peraturan pamarènta. Ta' atoro' peraturan pamarènta berarti ta' atoro' Al-Qur'an. Kemma billadhi ro kan. Karena maaf ya, maaf ya. Panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ jadi supirnya kiai dari A sampai Z. Ka'dinto ta' langkong. Kadang kita ka'dinto neng è kilometer ka'dissa' para rabu, ka'dinto ta' begitu cepat ternyata. Tapi parèngè kajhâpo, itu ada banyak kejadian seperti itu kadang. Betul kan? Jadi, Pak, kita bisa menyelesaikan jadwal tidak harus ngebut kadang. Tapi kadang santai, èpadâpa' bân Allah, bân ternyata encana abâ' tako' ta' kajhâpo. Kajhâpo, itu sering kejadian. Bhunten, bhunten. Oh, billadhi ongghuwân. Pokok ghulâ la ta' kèra bâdâ kafarat sompa sakalè rèya. Dhâddhi èngghi. Cuma kan kadang begini. Kita itu sebagai kiai, si, gitu, si, gitu. Bocah can ghellâ' la towa. Jhâ' ghi' buru san. Po seppo dât-ngodâdhân, san la seppo pas astana ngadhep ka ghulâ, san dât-ngodâdhân pas ka abâ'. Dhâddhi abâ' la cè' towana ongghu rè kan. Dhâddhi karena towa la ta' bisa berapa-apa rè kan. Ka'dinto kita sebagai kiai kadang mau ngatur jadwal itu tidak sebagaimana artis kan. Artis ka'dinto kan bâdâ manajer, Mal. Manajer kan. Jadi bâdâ pihak manajemen. Ketika di situ kan ditulis kan. Loh, kita ndak percaya itu. Kadang manajernya ta' tao ka jhâlân. Kor la kosong, èssè'èn. Kor la kosong, èssè'èn. San la dâpa' ka bâktona, ternyata ka'dinto sè èssè'èn manajer ka'dinto jhâu ghâllu. Arè ta' nutut kan kadang begitu. Dah, itu ternyata ada dari pihak teman-teman kami selaku dai. Ka'dinto ternyata itu kebetulan nèka èator orèng yang siyangnga ka'dinto bâdâ è Silo, yang siyangnga, bâkto dhuhur, nèka nyata ri-bâri'ân nèka. Yang siyangnga ka'dinto bâdâ è Silo, lem-malemma ka'dinto ngèssè'na pangajiân ka Pangarengan. Silo Sempolan, Silo Jember. Ghulâ ta' ngoca' billadhi, billahi jhâu. Ayo, kosama ongghuwân dia. Jhâu nè. Itu, ghulâ, maaf, maaf. Ghulâ saksi hidupnya. Bân ghulâ bâkto ka'dinto acaramah di daerah yang berdekatan. Sambi ghulâ ètelpon, "Ka kemma sampèyan, ma' cè' kabhuruna." Ngèssè'na pangajiân. "Ka kemma?" "Ka Pangarengan." "Bârâmpa jadwal?" "Duwâ'." "Èssè'na kol bârâmpa, sampèyan?" "Jhâ' nèka asar ghi' bâdâ neng è Lumajang." Loh, nèka para rabu ternyata san ghulâ telpon. Nèka Pangarengan telpon ka supir, ternyata ampon marè jadwal pertama. Ampon maso' ka jadwal kedua. San ghulâ mèkkèr, "Èteddhâ' dâ' remma, gas. Bhunten nèka biyasa." Ternyata memang kita itu, maaf, ghi, maaf, nèka bâdâ parcajâ ta' parcajâ la jhâ' èngghi. Sampèyan sè bâgiyân billadhi-billadhi pagghun parcajâ. Ternyata ka'dinto memang ada tanda petik, ada sesuatu yang tidak masuk akal sering terjadi kepada kita sebagai supir kiai. Wonin rèya, kè, laèn, kè. Ghâdhuwânna Al Mukarram. Mon bâgiyân leppet bhumè nèka. Mon ghulâ leppet salèmot. Dhâddhi, beliau mungkin andi' duwâ', mon ghulâ bhunten. Tapè kadang, "Ma' bisa, yâ? Ma' bisa, yâ?" Kan sini kan. Satu contoh, satu contoh. Ingat bensin pet-mepet kan? Kita tanpa perhitungan, lepas anu, ta' bâs-abâsan. Terros, pas mepet. Guh, bâ' bisa arèya. Dâpa' yâ bensinna. Ternyata dâpa'. Artinya apa? Ta' langkong nyo'on sawora. Kegiatan para kiai sè ètoro' sareng panjhennengngan ka'dinto, ka'dinto semata-mata kèng terro mabhunga masyarakat. Sedangkan Ghustè Kanjeng Nabi di beberapa literatur kitab ka'dissa', dâ' remmen, engko' kalowar rèya kèng matekka hajhât dâ' tang tan-tarètan, arèya engko' ghi' lebbi bhunga katèmbhâng ko' iktikaf è tang masjid rè 2 bulân. Artinya berapa? Ka'dinto adalah sesuatu yang luar biasa. Mungkin kabhunga'anna tuan rumah sè èadhântè' ka'dissa' mon pas èhadiri, ka'dinto sè nyambi ka Pangèran, sèngghâ bân Pangèran ka'dinto akhirnya kita ètonton, walaupun can akal ta' kajhâpo', tapi ternyata alhamdulillah kajhâpo'. Apa maksud pidato kaulâ? Toro'èn napa dhâbuna kiyaè, toro'èn sareng panjhennengngan ka'dinto ponapa jadwal. Sudahlah, makè la so' ta' maso' akal. Lebâ jhâ' gas, gas. Pas ta' langkong nyo'on sapora. Mon jhât la katondhu kabâlâ. Mon jhât katondhu kabâlâ. Panjhennengngan marè ngonèng, ta' langkong, Kèyaè. Cora' lar-bulâr nèka matè la ta' ètemmo. Bila, nah, bâdâ bilana rèya, bânnè bila, bila kiainya adalah pajhât la driver juga. Kan begitu kan? Dhâddhi tèngghâl jhâ' lanjhâng olang, tèmbhâng tambra'an, ya. Ta' langkong tèmbhâng tambra'an. Mon ajunan terros, ghântè. Iyâ, tèmbhâng, tèmbhâng macalaka'a kiyaè. Apa jhâ' ghuna ghântèya setir? Napa cangkolang? Ta' ngomator. Ta' langkong, kiyaè. Ajunan ghântè sakejjhâ', abdhina kèng terro materdhep. Terdhep sakejjhâ' kan biyasana mon sopir la biyasa. Sakejjhâ' tersasa, sè pentèng mon la cè' paya la, terdhep sakejjhâ'. Seger polè kan? Asalkan nga' ghellâ', apa bekal Anda? Kopi dan rokok. Hah? Apa iyâ curhat yâ kana? Kiyaèna ta' aroko'. Apa repot sopir sapa rèya la? Mewakili nèki, mewakili. Dhâddhi pas terros karena kiyaèna ta' aroko', pas anu ta' èberri' roko'. Iyâ. Dhâbuna Kè Karron kèna. Makè aspalan bâng-lobâng pas rata kabbhi. Ghulâ enga' ka carètana sopir almarhum Kè Hosnan. Kèng nètènè sepeda motor. Kè Hosnan ka'dinto sadulur sareng almarhum Kè Abdul Ghafur Al-Mujtama. Bâdâ buka bersama neng Berbungor. Kiyaè maso' abhuka, sè sopir kaloppaè. Dhâddhi nètènè sepeda motor, pas motor. Pas makè bâng-lobâng, pas. Kiyaè pas adhâbu almarhum rahmatullah alaih. Abâ, laonan, èngghi sampèyan marè abhuka makè. Èstona mon jhâ' pon dhân ghulâ, èstona. Matora ka para tuan rumah, sè jhâng-onjhângan, yâ, sopir pakadâ'. Sopir pakadâ'. Ghâlânon, ghâlânon. Mon kiyaè la tobuk, terros alèng-lèng, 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 marè arassaè, arassaè, arassaè. Kadhâng kèng èpaksa. Sopir pakadâ'. Sopir sè ghun kaloppaè èngghi. Oh, tèngghâl ghulâ ghun curhat polè nèka. Pokokna ghulâ mangkèn tempat pecurhatan. Wahai yang mendengarkan secara offline dan online, inilah curhatan para sopir kiai. Jadi bila Anda memang mau mengundang kiai, jangan lupakan siapa yang mengantar kiai. Jadi, pas èpamaso' kiyaè napa nèka pas ètèngghâl è lowar sè nyama sopir, pas ta' ènya'-tanya'aghi, ta. Èngghi, kan? Coba tanya'aghi, walau tidak membersamai kiai, tapi sediakan di luar. Betul? Terima kasih. Billadzi cocok. Siap, billadzi cocok. Dan mungkin ghâllu, ghulâ ta' langkong. Di nomor 2 ka'dinto dan ghulâ mau keluar sebentar. Saya mau berbicara tentang kode etik. Maaf, kode etik. Di mana saja orang besar itu, pejabat, kiai, dan lain sebagainya, ghuru biasana rahasia bânnya' bâdâ nèng è supir. Bukan èngghi, kiai. Oleh karena itu, apa pun yang ditanya oleh orang, jangan kau pernah berkata apa-apa. Kenapa? Maaf, maaf, kenapa? Kan kadang ini, para rabu, kita gitu nèng tas mobil kan, tas mobil. Kadang gitu ceremot-ceremot ka santrè, kadang, "Duh, ta' wau. Santrè rè satèya ma' kal-nakal, ghellâ' bâdâ pelanggaran, bâdâ pelanggaran, nga' rèya, anu." Sè ngèdhing? Sampai urusan bermacam-macam. Oleh karena itu, kode etiknya, mèyan neng-neng. Mangkana kadang-kadang nalèkana sopir, maaf, Ki, kiai ka'dinto wafat, mala amalan sè bânnya' toron bânnè ka pottrana, ka sopirra. Dhâng-kadhâng, ta' pottrana ghi' seppo, bânnya' atanya. "Iyâ, abâ' lambâ' ta' toman abu-dhâbu masalah ca'-bâca'an rèya?" "Èngghi, Nèng. Abdhina parappa'na ka'dinto." Banyak. Jadi kalau ingin tahu, enga' mangkèn nèka kekurangan sumber tentang manakib kiai-kiai, tanyakan ke supirnya. Bâdâ A1 na, deh. Èngghi, tanyakan pada sopirnya. Manakib kiai, umpama wafat kan? Wafat. Abâ' terro nolèsa kan? Bagaimana manakib kebiasaan kebagusanna kiai. Ini yang tahu banyak. Sopir. Kadang nèng attas mobil, kadhi ponapa kiai sè os-maosan? Napa sè segghut èmaos? Kan kadang ranyèng, kan? Napa polè pas sè èastanè ka'dinto sala sèttong conto adalah bacaan favorit beliau Burdah, umpama. Otabâ Qur'an, umpama. Otabâ ponapa dalail, umpama. Itu kan bisa ditanyakan. Napa lambâ' abâ' ghun-segghut pamaosan? Ka'dinto, Nèng. Abâ'na ajunan ka'dinto mènabi sarèna, ka'dinto paghi' madhâbu saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto. Biyasana abâ'na ajunan ka'dinto mènabi ngèrèng, pas ajunan ka'dinto, Nèng, mon bâdâ sopir, ajunan jhâ' nèng è adâ', bâdâ è budi. Ah, bâdâ sè ka'dintona. Ka'dinto abâ'na ajunan asen-pessen. Bâ'na jârèya mon bâdâ è adâ', arèya iyâ mon sè è budi jârèya bhâghus. Mon ta' bhâghus, ajârèya bânnè rè'-rè' dhâggi'. Dan lain sebagainya. Ada banyak ilmu tèngka sè èkadhâbu kiyaè dâ' ka sopir. Maka oleh karena itu, berbahagialah Anda para supir kiai. Padâ bân, kèng coma èngghi kan padâ bân lampu. Lampu ka'dinto sadhâjâ ka'dinto. Arus nèka, arus listrik ka'dinto. Ka'dinto, bâdâ trafo, bâdâ napa. Jhâ' sakèng diibaratkan trafo rajâ, kiyaè panèka. Dhâddhi mon ajunan, wahai supir para kiai, mon ajunan pènter carana nyangkollaghi dâ' ka trafo nèka, tèra' ajunan. Kèng tako' sala nyantolaghi, kènèng setrum ajunan, kobong ajunan. Kobong ajunan. Betul? Satu contoh, kiai ka'dinto palèng anu, kan manusia sih, manusiawi. Bân-sorombân nyabâ' obâng. Bân-sorombân nyabâ' apa sesuatu di mobil. Itu tolong, ta' langkong nyo'on sapora. Mènabi kèng èrèngkessna bân panjhennengngan, amit. Bânnè èrèngkessè ka kantong. Karena, maaf, Ki, dari saking kesibukan kiai itu, beliau-beliau itu tidak tahu kadang. Jhâ' nyabâ' obâng. Karena kadang terdep, kadang terdep, tasarè. Di payan, pas nyabâ', entar ka jeddhing, nyabâ' napa, nyabâ' napa. Napa polè berkaitan bân hal-hal yang sangat, maaf, ka'dinto rentan diketahui oleh orang lain, contoh, bâdâ jimat, bâdâ lain-lain, nah. Ka'dinto ta' langkong ajunan, jhâ' pas bân-sorombân. Èrèngkessna. Abersèyan nèka penting, kèng mon mabersè, malobâr ro nyamana. Atau kalau bahasa saya, kalau bahasa saya, sampèyan mon bâdâ orèng aparlo, èyatorè nolongin, kor jhâ' nolong. Itu bahasa saya. Ambil lagi. Paham, ghi? Paham, ghi? Nah, ghulâ ghi' buru bahasa sè kalowar, ghulâ maso' polè ka dhâbuna Imam Ghazali. Tapi kadang katanya orang itu menjadi baik. Orang itu bisa menjadi baik. Ka'dinto adalah melihat tèngkana orèng-orèng sè bhâghus, wa musahabatihim, dan menyertai orèng-orèng sè bhâghus. Dhâddhi, orèng-orèng sè bhâghus ghâpanèka èolatè bân ajunan. Bagaimana tèngkana, bagaimana kesehariannya. Terus kemudian sampèyan membersamai. Karena sahabat Nabi itu kadang mendapatkan kebaikan dari Nabi, terus mendapatkan ilmu dari Nabi, bâdâ jhât asli sè ajhâr ngajhi. Asli jhât ngajhi malolo. Bâdâ nèng è Masjid Nabawi. Bâdâ yang menyertai Nabi, ta' ngajhi, tapi menyertai Nabi. Nah, ghulâ bân sampèyan nèka pola tipikal orang-orang yang menyertai. Betul? Yang menyertai. Pokokna mènabi ikhlas, ajunan ka'dinto tulus menyertai kiai, terus kemudian ajunan ka'dinto membersamai kiai juga tulus, ta' langka dâ' ka ponapan kiai, insyaallah ajunan ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng-orèng sè bârâddhu ka Allah. Terakhir, apa kol 12 la. Ella asaor rè marèn, Pak. Apa sapa sè ngoca' bulân Molod? Jhâ' engko' la towa ghi' bâlâ'na jhâ' bulân pasa. Jhâ' lebbi la tiyongko. Sè terakhir. Enjâ'. Lèrè sala sèttong ta' mengikuti kode etik. Dhu jhâ' kèyaè ro-soro sopir. Bi' ghulâ terrossaghi, ghi. Jangan pernah sampèyan ketika dekat merasa sangat dekat. Jadi ketika sampèyan dekat dengan tokoh, jangan merasa sangat dekat. Karena orang yang merasa sangat dekat, walaupun dekat, akhirnya menjadi orang yang lebih menokohkan diri daripada tokoh aslinya. Tèng mapentèng rowa, acora' pentingan bân kèyaèna rowa. Padahal tokoh aslinya ta' gawat gitu loh. Pendampingnya rowa gawatan bân tokoh aslinya gitu loh. Betul? Padahal tokoh aslinya gini kan. Sesantai ini tokoh aslinya. Sènga' pendampingnya, jhâ' wat-gawat. Ah, sampèyan nèka kabbhi juga begitu. Jangan sampai ada bahasa lagi, "Kèyaè rowa bâjâna engko'." Mon can ko' bisa-bisa. Jangan. Jhâ' wat-maghâwat empèyan. Empèyan atoro' kèyaè, bilâ la ta' bisa, can kèyaè ta' bisa. Bilâ kèyaèna adhâbu sapanèka, "Ko' marèna, yâ, ko' marèna. Arèya mon bâdâ tamoy, engko' atorraghi. Mon bâ'en kèng jhâ' la ta' bisana." Nah, nèka ghulâ ngangghuy, anu, rè, ta' marit nyamana kinaya. Mon la ta' bisana, kabâlâ engko' soro sarè masjid. Kan bâ'en ta' ngabâlâ jhâ' engko' tadâ' è roma. Kan ta' ngoca' kan, bâ'en ta' lècèk kan, soro sarè masjid. Kèyaè, sarè saos ka masjid. Bânnè tadâ' è roma, padahal engko' bâdâ è roma, la jhâ' dâ' iyâ. Sarè masjid. Tao din makè sarè masjid. Kan sè pentèng sarè ka masjid kan. Kan pagghun engko' entaran ka masjid pagghun. Kèng sè tèko' parpan tadâ' è masjid, dinah malè sarè masjid. Anapa? Manusia juga punya apa? Butuh istirahat. Mangkana Gus Baha ghuru kan keras kok. Tamoy rè ma' pas ro-nyoro engko', tamoy rè ma' pas tor-ngator engko'. Iyâ engko' mon ta' teppan morojaah. Iyâ ko' ta' teppan. Kan begitu kan? Jadi sampèyan juga begitu. Bâdâ kèyaè. Sarèn. Anapa bhuto sampèyan? Kèn jâgâna, jhâ' wat-maghâwat sampèyan. Jhâ' pas wat-maghâwat. Nyaè bhâi ta' sè bângal itu, ta'. Dâggi', Pak. Nyaè, kadhi ponapa kènto bâdâ tamoy? Kèyaè nèka buru sarèn, ghuru ghi' buru rabu. Sampèyan kan la tao. Masa ngènè, jhâ' sèwa nèka, jhâ'. Boh, èngghi ghâllu. Ca'èpon kan "Falyukrim dhaifahu." "Falyukrim dhaifahu" ka'dinto, abâ' siap menerima, kan begitu kan? Siap menerima, melayani, kan begitu kan? Aladhinè sè bhâghus-bhâghus. Mon empèyan para' ghun nemmona pas ghun tar ghighir empèyan. Nono sakonè', parjhâjâna bhunten empèyan. Tarèng pas ghun panga' nèka empèyan. Dhâddhi, siapkan dulu rohani kiai, kapan yang bisa menerima. Kèng biyasana mon kiai nè mangghi'in bâdâ dhuhur. Kan selesai kan. Èngghi mon cè' bhuto panjhennengngan antos, mon ta' bhuto, sampèyan bâli polè. Selesai kan. Dhâddhi empèyan jhâ' maghâwât, jhâ'. Pècan ghulâ, Kiai. Ghulâ sè ngator kassa'. Wah. Ma' pas empèyan sè ngator, jhâ' kadhâng Bu' Nyai ta' bisa ngator kiai. Kèng mon tako' ka Bu' Nyai, èngghi. Tapè bâdâ mustasna, yâ, napa polana. Bâdâ pengecualian, roh. Punten, yâ. Punten. Punten. Ponapa ca'-bâcana lagi? Dul. Dhâddhi mon terro tao karahasiana Kè Karor, apa kok bisa seperti ini? Tanya ke sopir, Kiai. Kol bârâmpa empèyan sè bisa èpangghi'i bi' ghulâ? Ghulâ ta' acabis ka Kè Karor, ten. Pas ghulâ marè pon acabis ka Kè Karor, ghulâ pagghun ta' sukses, ten. Cabis ka Nyai, la marè di ghulâ marè pacabis, pagghun ta' sukses. Ka empèyan bhâi, dâ', ro. Ènta kok pas marè, pas ngoca', "Jhâlâ bâlân." La empèyan nondhu', Mas. Anèka palèng sè nèng YouTube pas ngoca', "Ceramah." Èngghi la nganèka, mon, karena memang dari awal startnya dari kiai sistem santai. Ghân rasopna bhâi kan santai kabbhi, kaos-kaos rèya. Dhâddhi ghulâ mon pas serius, ghulâ ongghu kèng sala kalambhi. Sa' anu kok la kaosan ghi kaya ngono menten. Èngghi nèka kan dhâddhi kaos-kaos ghulâ dâ' remma sa' pidato serius. Sakèng pas kalambhi takwa kabbhi rèya. Apa polè pangangghuy qof, takwa, wa, wa. Anu keluar. Para hadirin. On ghi bhuru ghi salbut maghi pidato. Lah, ghulâ tako' sajân salbut, nyo'on pangampora. Demikian yang bisa saya sampaikan. Pamokka' kalambhi dâ' iyâ. Alhamdulillah, Sukma, supir Kiai Madura istiqomah tanpa batas, khidmah sampai tuntas. Lar moghâ barokah, lar moghâ manfaat. Insyaallah, yang ghuyâ. Mo-temmo lagghu è Facebook. Kan? Oh, TikTok, kok ta' andi' TikTok, ya. Mo-temmo lagghu è Facebook. Ya. Lah, wayang ghun satèya. Bâdâ jhâ' la marè kabâlâ, jhâ' ro jhâ' ngatoran kèyaè. Hah? Jhâ' bâghi ka sopir, Abu Yang ghuyâ dhibi' mana pola. Arè nyaman kèyaè dhâddhi sopir kèyaè. Mator sakangkong atas keikutsertaan panjhennengngan nèng pertemuan ka'dinto. Bân panjhennengngan ampon bânnya' ollè èlmo. Tadi bâdâ ceramah dialogis juga. Terus kemudian ka'dinto, mangkèn ka'dinto ceramah, sampèyan ta' bisa ghulâ dialogis bân sampèyan karena terlalu malam. Saka'dinto mator sakalangkong Al Ibrahimi, mator sakalangkong sadhâjâna. Kata-kata saya, lanjutkan menjadi supir kiai yang berkhidmah sampai tuntas. Amin. Ma' bâdâ kata-kata amin. Ampon, tadâ'. Bapak kata-kata yang kedua, bâi, ya? Bismillah, teguh. Mara, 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 hapin, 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 hapin. Nyanyi-nyanyi kabbhi sopir kiai. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Lor. Bila Anda ingin menjadi manusia yang luar biasa, jangan lakukan usaha yang biasa-biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ponapa sè ampon èsampayaghi sareng beliau, Hadratus Syekh Al-Mukarram Kiai Haji Musleh, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat barokah dâ' ka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Bân parlo diketahui dari kanca-kanca Sukma menghadiahi beliau kaos oblong dari Sukma. Ghi' bhuru lastarè èatorraghi dâ' beliau, dan beliau sangat terkesan sekali. Tapi ini harus digarisbawahi. Kita semua memakai kaos Sukma, termasuk saya sendiri. Memakai kaos Sukma yang dengan arti supir Kiai Madura. Tapi khusus untuk Kiai Musleh, Sukma berbeda arti. Apa sukma yang dihaturkan kepada Kiai Musleh? Sukma suka menikahi janda. Tapi itu hanya slogan saja. Karena katanya, kata-katanya cuman suka menikahi, tapi ternyata sekalipun tidak pernah terjadi. Hanya sekedar suka menikahi, karena tidak pernah dilakukan, akhirnya diganti suka menafkahi janda. Ènafkahi, ya. Dhâddhi, malar moghâ sadhâjâ sè hadir neng sa'at malem mangkèn padâ kaparèngnga sihah wal afiyah, zahiran wa batinan, bân malar moghâ acara è sa'at malem mangkèn asareng ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahinggana acara è malem mangkèn sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghi acara sè abhâkta'a dâ' ka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, dâ' ka kasaèyan, manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma.